Ndai kalang hta gaw, 7 sha Jubilee poi hpe galaw na rai nga ai, Martha Mru hkawhpang hte ai hkru shaga na re. Shawng nnan, shaman hkaw na shang shachyen shaga ya rit la. Ngai gaw Maru Tangbau sha re nga ai, Maru hkawhpang nga ai. Ngai gaw, ndai Mungawk ginwang rai nga Palawng Kawng kaw e, shangai wa 1947 mi, Mari shata praw 4 hta shangai wa nga ai. Nye wa gaw, Jinghpaw dap mali kaw na Maru tu rai nga, nu gaw Myitung htu. Dai wa gaw, nga nau ni naw kaji nga ai samai shi gaw hpyen dap de rai mat wa. Anu ni, anau ni mung yawng hpyen dap de hkan nang mat wa. Shingdai na, hpyen dap kaw e, Mimyu kaw e, bawng ai, jawng kaji, army jawng kaw e, jawng kaji lu hkrat wa. Dai kaw na wa ni hpyen dap, dai Kalaw de bai htawt wa majaw, dai Kalaw kaw Saint Agnes jawng kaw e, bai lung ai, tan 2 ram lung la. Ngu jang, dai kaw na wa ni gaw, Loilem de bai htawt na, Loilem Saint Joseph kaw mung, dai tan 2 bai sha rawng. De hpang e, 1958 ning hta wa gaw, ginsin la na ndai, jahkan dap 65 kaw a wa shanu, woi shanu nga ai nga. Dai kaw na ngai dai jahkan dap 65 kaw e tan 2 kaning mi lung la nna, hpang shaning gaw Nalai jawng de lung mat wa. Dai Nalai jawng kaw e tan 3, tan 4 lung la. Dai lung la ai hpang e, Missionary Convent, Singkalumban Convent kaw e tan 5 bai wa sharin la. Tan 5 ngut ai hte e, Pating Saint Joseph kaw e tan 6, 7, 8 du hkra sharin la. Dai kaw na bai wa na, ndai Manmaw, Lahta Tsang Jawng amat tung, nambat 3 ngu na Lahta Tsang Jawng kaw bai lung la na, high school final awng na gaw, high school final awng ai hte, ngai ndai, Prang Kadung na, Jangma Miwa hte Yangtsin hkawn a kasha rai nga ai, ndai Jangma La, ndai Chyikrawng Chyidap hte Nyaphya Chyijai rai nga ai Jangma La hte bai mayaw htinggaw de sha mat wa. De hpang e, 96 hte, 68 hte 69 shaning kaw awng ai, Saya Hpyit Tin Chyawm, Missionary kaw na sara tai jawng, tindan bai lung hkrat wa. Dai kaw na, 68 hte 69 kaw gaw, ngai Myutit Aleran jawng kaw e amu bai galaw mat wa. Dai kaw nga nga yang e, 1975 ning kaw e, anu ni kawa n nga mat ai. Anu ni kawa n nga mat nna, 1976 ning kaw gaw, nang Manmaw de bai htawt mat wa. Manmaw kaw Amaka tung, dai kaw e galaw, dai kaw 7 ning galaw na, dai kaw e nga ai shaloi e ngai, tan 10 bai awng hkra bai hpye nna, ndai BA Myen laika hte e boi lu hkra rai nga. Dai boi lu ai hpang e promotion hte e, ndai Singkin Aleran de bai ang. Dai kaw na nang Ahtaka 2 de bai ang ai gaw, 1993 ning du hkra, dai Ahtaka 2 kaw nga na, se pinsin la hku rai nga. Se pinsin la nga nga shaloi, ndai shawng hkan e gaw ngai, numhpung amu hpe dai Manmaw, Myutit kaw na Manmaw de htawt wa shaloi, numhpung ningbaw ni rai nga, Sarama Sabaw Kawn ni, Sarama Gawlu Lum ni hku na, shanhte a numhpung ni a shamu shamawt ai kaw, ngai hpe galoi mung woi hkawm shaman ai. Woi hkawm shaman na hpang e gaw shanhte bai htawt mat wa ai hpang e, ndai ningbaw rai nga ai, Sarama Gaw Lu Lum, Doctor Sisi, Sarama Hkawn Shawng hte Daw Gaw Lu, Gawk Lu, dai ni, ukahtha ndai ningbaw mali a lakhtak hta mung ngai hpe numhpung amu madu hkrai galaw shangun hkrat ai. Shangun hkrat wa na, ndai 1993 ning hta rai jang gaw, Wa Jau Gregory Naw Din hku na, tengtup ahkying, tengtup rung dung ai numhpung amu madu hku na bai ang na, Wa Sara Daw Grawng mung, ndai Manmaw ginwang jau a seng shagu na, numhpung ni hpe woi awn na, numhpung hku na dang, numhpung amu madu hku na dang ai nga na, dai hku i, dang ai laika shabra ya. Rai na dai kaw galaw nga shing rai majaw, dai numhpung ningbaw mali a lakhtak kaw galaw mat wa ai gaw, numhpung amu madu hkrai galaw mat wa ai gaw, 16 ning rai nga ai. Rai na, ndai 93 ning kaw na, ya dai ni du hkra rung dung hkrat wa ai, ndai tengtup rung dung hkrat wa ai gaw, 25 ning rai sai nga. Shaloi gaw, mahkra pawng yang gaw, numhpung amu madu hkrai galaw hkrat wa ai gaw, 41 ning ram rai sai rai nga wa sai. Shing rai na ngai ndai galaw ai shaloi, 96 ning hta e, Wa Jau Naw Din kaw na Philippine de, ndai သဘာဝမိသားစုစီမံကိန်း dai tindan sa lung shangun ai. Dai kaw na wa na nang kaw e, သဘာဝမိသားစုစီမံကိန်း ကော်မရှင် hpaw na, grai woi shamu shamawt shangun ai le i. Grai woi shamu shamawt ai majaw, ndai hkritung na ma hpe sat na, zawn re ma ni law law hpe mung, anhte manang ni hte rau lu hkye la ga ai. Rai na, dai kaw na, Wa Jau gaw, ndai Dingsing Jau hte Panghkap Jau n nga ai ten hta e, ya sha ya sha Miwa ga de sasana majen je, dai Miwa ga de shangun dat dat ai na, Miwa ga de hpung wa jashawn ai hte, ndai machye machyang, sharin dabang ya sha ya sha wa hpaw ya, dai ma galaw shangun ai hku rai nga. Shing rai na, dai gaw ya ngai ndai amu madu galaw mat wa shaloi, shamu shamawt ai lam ni le i wa jang. Shing rai na, ndai Jawng Dung Jau hku na, nayi 24 ndai chye pra hkum sin na, lam hte seng na mung ngai hpe ginhkra galaw nga na, kanoi masum ning du hkra, nayi 24 chye pra hkum sin ai hpe woi galaw hkrat wa, Jawng Dung Jau htawt mat dai kaw na she, hkring mat ga. Shing rai na, hpang e gaw Wa Jau gaw ndai Metta Foundation NGO ni hte matut mahkai ya na, ndai bawng ring hpaji hpe, tindan hpe, matut manoi tindan manu mana i lung shangun mat wa. Lung mat wa hpang e Metta Foundation a chyeju hte ndai 2000 ning kaw e, Thai hte, Philippine hte, ndai bawng ring leader, grassroots leadership tindan bai sa shangun ai hku nga dai kaw bai lu lung. Dai hpang e, 2003 ning daram hta rai jang ga, ndai advance grassroots leadership i, အဆင့်မြင့် grass leadership tindan bai sa lung ai hku rai nga, Metta Foundation na karum let, shing rai na dai gaw, ndai Thai hte India de sa lu lung hkrat wa, Lao hkan e mung, dai hkan e, dai ဖွံ့ဖြိုးရေး bawng ring lam hte seng na, bawng ring lam, ningbaw ningla lam hte seng na, dai hku lu sharin la hkrat wa rai nga. Rai na, dai kaw na wa kaw na, gaw ngai ndai ginwang ting na numhpung ni hpe, mi gaw ngai loi n cheng n kawng re hte woi awn nga le i. Dai tindan ni, bawng ring tindan ni lung ai hpang kaw na gaw, grau na tang du ai hku na lu woi awn hkrat wa ai, ngu tsun wu. Kasa shing rai, Sarama e ya, Sarama tsun mat wa kaw na gaw, i Sarama magam gun wa, i ga kaw na magam gun byin wa lam ni, Sarama ndai jawng Sarama hku na magam gun wa lam ni, i hpang e gaw, ndai nawku hpung na, numhpung amu madu magam lam ni yawng e atsin yang, Sarama tsun dan wa majaw, grai chyeju dum sai Sarama e. Shing gaw, ndai zawn galaw sa wa ten hta e, Sarama hku na hpa masing re ye, tinang galaw wa lai myit ni dik re na nga, hkrum ya wa lu ai ngu zawn re lam ni, a masing rem hkrum dut ni, ma nga wa yang naw tsun dan ya rit na. A masing rem hkrum dut ni gaw, shawoi gaw ngai nye kasha ni grai naw kaji yang, ndai kaba htum ai wa gaw tan masum, kaji htum ai wa shata mi jan sharang kawa n nga mat ai i, kawa n nga mat ai shaloi gaw ngai gaw, Karai Kasang hpe grai mi gun, Karai Kasang hpe ga san grai san kau hku rai nga, nye kasha ni nte te sha naw law yang, hpa rai na, Karai Kasang ning rai, anu ni kawa woi la gaw kun ngu na, pawt mu grai pawt kau sai le i, rai timung ngai hpang e dai maigan ni amyu myu ndai bungring lam hte seng na maigan de amyu myu sharin jahkawm mat wa shaloi gaw, ngai myi mu grai hpaw mat wa le. Dai shaloi gaw nye kasha ni hpe mu grau na madang tsaw hkra, hpaji lu sharin hkra mu lu galaw hkrat wa ya, nye kasha dai majaw gaw, ya ngai ndai zawn re na, sasana majin je amu ni, Miwa hkan du hkra, anhte Manmaw ginwang ting, shara shagu du hkra, ndan re, numhpung ni hpe zet let wa hkra, grau na myi hpaw bungring wa hkra, tindan law law lu jaw wa jang she ngai, ya she ngai i Karai Kasang gaw, anu ni kawa hpe jau jau woi la gaw, ya shi ngai hpe dai hku jai lang mayu na rai nga ai, ngu na ma myit lu ai. Dai majaw, ngai hpa n lu dai shaloi grai matsan ai anu ni, nang Manmaw ga du shaloi, ngai mung mu la dan bya sha re le i, lahka n law grai matsan ai. Rai timung, Karai Kasang shaman ya majaw ya nye kasha ni mung, shi gun dinghku hte shi angwi apyaw lu nga le i, ngai sha, ngai anu, ngai gaw ma mali lu ai, ngai sha Hkunring, Clara Hkunring ma, ngu jang Patrick Nawgrawng, Francis Doi Lum, John Awng, ndai mali hte lu rai nga. Ndai shan nau ni mung, shan nau ni a gun dinghku hta angwi apyaw hte madang tsaw ai hku na lu nga hkrat wa majaw, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Ndai zawn na magam gun wa ya dai ni 95 ning, 95 ning Jubilee mung du sai, ma na htaw nnan galaw wa na yu ga, 45 ning pyi rai sai nga, e shama tsun ai. Yang gaw, ndai zawn re, Karai Kasang a magam hta e, gara hku hkam la dat ai shama galaw sa kun? Grai gaw yak ai anu ni dai shaloi e, tam lu tam sa grai gaw yak ai i ma ni mung yawng jawng lung jawng nga. Rai timung, ndai amu ndai galaw u nga na wa jau ni, ndai numhpung ni, amu dun ai kaw na gaw ngai mung galaw ra nga ai, ndai Karai Kasang a mungga hpe yawng hpe shachyam ra nga ai, ndai gaw ngai a matu grai kaba lit rai nga ngu hpe dum nna galaw ai shaloi e, kalang lang grai yak ai u, masin praw hkran hkan sa, ndai jau ginwang hkan sa na, sumchut sumnaw hkan sa hkawng tim, grai gaw ba rai timung, myit de wa mi mahkra, kaning ngu na ba hkoi mat ai le. Ngai hkum agrup agrap ai machyi nhten ngu tim n machyi ai. Grai ba tim ba pyaw mat nna, kaning ngu na, n ba ai zawn n nga mat ai le i. Dai gaw ngai myit dai gaw, dai gaw Karai Kasang a laklai ai chyeju rai nga ai, shi a amu galaw na ngu. Dai na shi amu galaw majaw anu ni, ngai a lahka mu la dan hpang e gaw alai dan gaw rai nga. Rai timung, n law n la re hte rai timung, nye kasha ni hpe hpaji lu sharin ya i, tan si awng dap kasu du hkra hpaji lu sharin ya hkrat wa. Dai majaw gade ru ai rai timung, ngai Karai Kasang hpe tsawra ai hte, dai zawn e ap nawng ai majaw shaman chyeju lu nga ngu myit la. Dai hku ap nawng sa wa shaloi e, ngai hku na gaw, aye chyi e gaw dai mungkan masha ni, mung masha ni law law, Karai Kasang hpe chye na matu, Karai Kasang tsawra ni hpe chye na matu, dai hkaw dan na dai hpe aye chyi dum ai nye majaw, dai majaw dai hku shakut ai shaloi e ba ai n na sha i, dinghku kata grai yak timung, ba ai n na sha dai hku lu shakut hkrat wa rai nga ga jang. Oh, masa sama. Ya, hkamja lam ni gaw ga hku re. Ya hte gaw grai kaja sai wa jang. Oh, e. Dai sa sing, mani pen sama hkam ai, sama wa hkum pyaw mat ai zawn nga na. E, wa jau. E, hpung masha ni hta, wa jau ni hta, grai akyu hpyi ya majaw mai wa hku rai nga wa jang. Oh, dai sa sama e, matut na, sama ga hku bai, na hku hpung gam lam hta e, law sa na myit dan da ai kun? Ngai gaw ndai Jubilee la ngut ai hpang e, ga shadawn man, ngai anhte gaw asak kaba sai le i, na anhte a malai lu galaw nan de, asak kaji ai numhpung ni hpe bai galaw shangun mayu ai. Ga shadawn man, wa jau, wa sara daw ni hku na, mali manga ning naw ap nawng ya lu nga jang mung, ap nawng ya na ngu myit n ga. Kaja wa sha kaga naw dang na zawn re nga jang mung, ngai gaw ndai wora teng masum de gaw sun eka 4 jan hkawt lu ai le i. Dai majaw ngai gaw dai sun dai hpe, ya nye kashu langai mi, ndai Salesian jawng gaw jung lu, shi lama awng na wa jang gaw ngai gaw, ndai sakyu yi hpaji hpe le i, hkai lu hkai sha hpaji hpe, dan de tindan tam shalun na, anu ni sun gaw ai ya gaw, masha law law gaw ndai tsi gat ai, i, tsi gat ai chyu sham ai sham maw, malu masha tsi gat ai malu masha chyu sha jawm taw nga majaw, nye myit hta grai n pyaw ai. Dai majaw, nye kashu boi lu wa jang gaw, anu ni gaw dai sun gaw, tabawa, tinang sakyu na, hti hnyoi ni i, sham ai sham maw ni hkai sha nna, sham ai sham maw ni tsan tsan de n lu shabra tim, ndai Manmaw myu sha gaw, yawng ai lu shabra dut jaw hkra i, dai hku shakut mayu hku rai nga wa jang. Shan gaw, sama e ya, hpawt ni gaw, sama ndai Jubilee poi mung du na rai sai. Shing gaw, sama na myit masin hta gara hku hkam sha kun, kabu pyaw nga kun? Grai kabu pyaw hku rai nga, Karai Kasang e mau mu grai mau ai le i, ngai hpa n chye tim ngai hpe, shi a mungdan gaw gap ai hta jai lang yang, grai, ngai gade yu nna hkawm sa wa nga tim, Karai Kasang gaw, kaning ngu na, sinpyi hkra le i, kaja hkra shi shaman ya majaw, ya ngai mung nye kashu kasha ni mung, Karai Kasang shaman ya chyeju ni grai law, ngai anu ni hkam sha chyeju ni mung grai law ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai poi nan rai nga ai ngu na, ngai mung grai kabu ai re wa, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Rai nga, sama, jang gaw, ya sama hpawt ni na Jubilee poi mung, dai na dai na hpang sai i, nawhpaw dai na na hpang sai gaw, dai na dai na mung ngwi pyaw hte e, law lawm lu i, hpawt ni na Jubilee poi ngwi pyaw hte e, law la lu ga, jang gaw, ya, masum hku na sama hku na lama na e, tsun mayu ai lama ma nga ai jang mung, tsun ya rit. Tsun mayu ai gaw ndai, anhte gade yak ai rai timung i, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ap nawng ai rai jang gaw, ra ai lam ni mahkra gaw Karai Kasang shi mahkra yu lajang ya hkrat wa ai. Shing re re majaw gaw, anhte hpung masha ni hpe mung, Karai Kasang a mungdan gaw gap ai hta e, myit lawm ai hte e, grai tsawra ai myit kaba hte e, yawng ap nawng nna, galaw gun hpai sa wa ga, ngu i, dai hku rai jang, anhte a prat mung, ngwi pyaw na, anhte kashu kasha, kashu kasha mung, shaman chyeju law law lu na re, ngu na, dai hku tsun yu ai hku rai nga ai. Shing gaw, grai kabu chyeju dum sai law, sama ai shing gaw, ndai Jubilee poi mung, Jubilee poi hta mung grai ngwi pyaw hte shang lawm lu u ga, bai na sama hte rau, kasha ni yawng a ntsa dang Karai Kasang tut na hkau hkau shaman ya u ga.